sia lua ei, na sia lua ei. Tuni i thulu ding pen Topan na lamdang sem ding hi cih thulu hi ding hi. Topan tukum sungin ah na lamdang sem ding hi ngiat ei. Ka omna mun a man hi, khatvei ci lai ding ni, khat, nih, thum. Ka omna mun a man hi. Khatvei lai. Ka omna mun a man hi. Khatvei lai. Ka omna mun a man hi. Bang hang hiam cih leh zato khawng a kiom thei, thong sung khawng kiom thei, innkang sung khawng kiom thei, motor accident sung khawng kiom thei. A yang Topan tunin ama biakinn sung hong omsak hi ei. I omna mun a man ngiat ahihna nakpi takin na lungdam hang cih tua hi in cin ah. Tuni pen Topan na lamdang hong sem ding hi cih 2025 kum tuni i kalsuan nadinga Topan na lamdang a sep kum hi ngiat ding hi ei. Amen. Topan na lamdang sem ding hi. Tua thumvei khawng ci ding, khat, nih, thum. Topan na lamdang hong sem ding hi. Khatvei lai. Topan na lamdang hong sem ding hi. Khatvei lai. Topan na lamdang hong sem ding hi. Topan na lamdang kei a din sem ding hi ci ni, khat, nih, thum. Topan na lamdang kei a din hong sem ding hi. Khatvei lai. Topan na lamdang kei a din hong sem ding hi. Khatvei lai. Topan na lamdang kei a din hong sem ding hi. Topan na lamdang tukum sungin hong sem ding hi. Khat, nih, thum. Topan na lamdang tukum sungin hong sem ding hi. Khatvei lai. Topan na lamdang tukum sungin hong sem ding hi. Khatvei lai. Topan na lamdang tukum sungin hong sem ding hi. Khut beng ziahziah ni. Halleluiah. Tuteng i kho hun a vot mah bangin ah i aw khawng pen hi thotho pian in maw, ahi bangbang in hong pai lel in cin ah. In Pasian in ah tukum in ah na lamdang sem ding. Kuate a din sem ding hiam cih leh Khazih teci hoihte a din Topan na lamdang sem ding. Khazih teci hoih tukum i thulu ding hi in ah, tuate a dingin Topan na lamdang sem ding cih tua hi in cin ah. Ahih leh Topa kammal khat i simkhop ding in ah, i vekin ah simkhawm dih ni maw? Joshua lian 3 a neu 5-na simkhawm. Pasian kammal in tuni kum thak ni ahih takteh bangbang hi ta leh, lupsa khawngah an nek khawng zong ut khol loh ciang, tutsa an kibak khawng zong lah ut khol loh teh, bangbang hi ta leh thupha a sang ngiat ding thaw in i vekin ah ding mai dih ni hi, sim hi tuni in ah maw. Ding sinsen se dih ni Topa kammal tuni. Tukum pen nungkum dan cih bang thei lo, nungkum le tukum kibangsak lo ding. Ahih leh simkhawm dih ni. Tua ciangin Joshua in mite kiangah, nomau mahmah kisiangsak tawm un. Bang hang hiam cih leh zing ciangin note lakah Topa in na lamdangte hong bawl ding hi, a ci hi. Sim lai ding. Khat, nih, thum. Tua ciangin Joshua in mite kiangah, nomau mahmah kisiangsak tawm un. Bang hang hiam cih leh zing ciangin note lakah Topa in na lamdangte hong bawl ding hi, a ci hi. Na ding lai dih uh, hih lai a thupi mahmah. Tua ciangin a cihte a tunglamah thu tampi tak kigelh khin. Joshua in a cihte, Joshua in Israel mite makaih dinga Topan tavuan a piak laitak hi in ah, amah i a makaihna sunga Jordan gunpi kikanta dinga, Kanaan gam thupha luah cih taka luah ding a kongkhak, a kongbiang a tun laitak uh ahi mawk ahih manin ah, tua pen sungah hih lai-ah Joshua in mite kiangah, nomau mahmah kisiangsak tawm un. Na inn uh zong siangsak un. Na omna uh zong siangsak un. Na pumpi mahmah un, a nomau mahmah, mi cici nawn kei unla maw, mi teng hawm thawhthawh nawn loin, a nomau mahmah Topa sungah kisiansuah masa un. Mi an va simsim nawn kei unla, nomau mahmah zong beel tawh huan keihkeih unla, ne un, a ci ahi ve leh. Mi mawtaw teng va kawmkawm kei unla, nomau mahmah zong hawl chekchek ta un, a ci ahi ve leh. Nomau mahmah cih takteh Pasian thupha i tungah omte pen i zat liahliah theih nadingin kisiangsak tawm un. Bang hang hiam cih leh zing ciangin note lakah, halleluiah, bang hangah ei siangtho laizang ding? Bang hang kisiansuah laizang ding? Bang hang kilamdang laizang ding? Kimawk lamdang ding hi lo. Zing ciangin note lakah Topa in na lamdang khat ci lo hi ei. Na lamdangte, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Na lamdangte hong bawl ding ci takteh, no na bawl ding uh hi ci lo hi ei. A bawl ding kua? Topa. Na lamdangte no le no na bawl ding uh hi ci le bel thanga buai het lo hi. A yang, na lamdangte hong bawl ding hi a ci takteh a bawl ding Topa gen ahi ve leh. Ei a bawl ding hi lo. Ei nasep ding a kisiansuah lel ding. A bawl ding Topa. Halleluiah. Zing ciang na inn vong hawh ning in bangbang hi ta leh ci-in ah Kentucky Governor pa Eddie Beshear in ah hong hopih hen la, Pastor Khai aw, zing ciangin ah na biakinn vong hawh nuam ing in hong ci leh, na kithawi vo, innsung na siangsak vo cih hong sawl kul nawn lo ding. I pawlpi bup ah zing ciang kum Governor pa hong pai ding ci dingin kigen zo lo a, zing tu a kipan biakinn ah, a biakinn pua kithawi ding tai ve. Bang hang? Hong hawh ding tai ven. Kumpite kumpipa, tote topa in innkuan i bangkua sung i mimal a nasep dinga hong hawh ding ahih teh kithawi tak hi mawk hi. A nasepna lamdang muh tak hi mawk hi. Tua ahih manin ah zing ciang note lakah no na lamdang sem, Topa na lamdang sem ding ahih manin, na lamdangte sem ding ahih manin ah, ci ahih manin ah, khatvei nasia takin ah a ngaih pha mahmah in simkhawm lai dih ni. Khat, nih, thum. Tua ciangin Joshua in a mite kiangah, nomau mahmah kisiangsak tawm un. Bang hang hiam cih leh zing ciangin note lakah Topa in na lamdangte hong bawl ding hi, a ci hi. I vekin a thukik ni, lungdam mahmah ei. Topa kammal i pai ma-in ah tu sung tenga thupiang pawlkhat khat le nih themkhat hi a. America kumpi 39na pa Jimmy Carter hi-in ah, Georgia State Plains khuapi panin ah piangin ah, Maranatha Baptist Church pawlpi mi hi-in, 1924 kumin suakin ah, a neu tung pan Sunday school kah ciatciat in ah, a let khitte Sunday school sia semin, kumpi a pension khitte zong Sunday school sia semin ah, tunung kum sawn ciang dong a tutsa nangawn in ah, a inn pan Sunday school hilh lai hi, cih a tangthu kiciamteh hi. USA kumpi tu laitakah a sempa 45, 45na mate, 46, 46na, Biden 46na hi mah ei. 46na sungah, kumpi 46 sungah kei mimal liana ka kimuh khakpih, mimal liana ka kithuah khakpih, mimal liana ka kilet khakpih pen hih kumpipa hi. Bang hang hiam cih leh 2005 kumin ah England a BWA Congress kum za pawipi ah ka va pai lai-in ah, amah nipi ni zingsang hunpi zangin, zia pen a hunpi zatna lian nipi ni zingsang hi pai-in ah, mi 16,000 leitung gam za val pan kikaikhawmin, tua takah kumpipa nipi ni zingsang hunpi hong zangin a thulu pen nuntakna khangnote kipattah zia ding Sunday school dan mah hong gen in ah, tua kumin amah kum 80 pha in ah Sunday school sia ka sem lai hi, hong ci siatsiat mawk hi. Kum 80. Khatvei ni-in a sihna tungtangah a tupa Jason Carter-te zongin, tua tak ciangin ah a tu bek hi loin a kumpi sep, America gam i galvanleng 80 val a pua tembaw min pen a minthang mahmah, baita. Tembaw minthang mahmah, galvanleng 80 val a pua siatsiat tembawpi i min bang kici ta? Gerald Ford. Gerald Ford tembawpi in a tungah galvanleng 80 val pua in ah, leitung gam khat tua tembaw khat in a zo sitset dinga USA kumpite vaihawm, tua tembaw min Gerald Ford pen Jimmy Carter i lawm hoih penpen pa ahih manin ah, tua pa i a tapa nangawn in zong a pa tangin thugenna nei hi. Kumpi Governor, Georgia State Governor kum 4 semin a tupa Jason Carter in bang gen hiam cih leh, ka pu in ah Georgia Governor a sep sungin kumpi huangah kum 4 hong omsan in ah, tuate White House ah President semin kum 4 hong omsanin, kum 8 kumpi huang sungah omin, kum 92 ko tawh omkhawm hi. Kum 92. A mai-ah USA kumpite tu dimdem pen, guai, hih themkhat, Hello. Patna pan hih kik dih ni. Ya. Tua hih J. MacArthur i thu. Tua ciang khol pan ni. Hih taka pen J. MacArthur te biakinn hi in ah, ama i a biakinn ngeu hi in ah, kumpipa biakinn hi lai pen, kumpite, kumpi suak dingte biakinn hi lai. Khut beng dih ni. Kumpi suak dingte biakinn maw. Ama kikoih, tua a nih a kikoih khawm ahi ve. Hih lamah pen kumpipa biakinn, lam pen kumpi suak dingte biakinn. Khut beng dih ni, khat vei lai. Tua hi in ah, Maranatha Baptist Church biakinn hi in ah, Plains khuapi Georgia State pan hi in ah, a biakinn vua zong lian ei a sang tam let zaw khet lo ding. Hih mun pan kumpi a piang. Tu laitaka pastor sempa, Pastor Tony hi in ah, kumpipa i a luang pulpit mai a kikoih in thu a genna bang gen hiam cih leh, kumpipa kum 100 pha ta in ah, bangmah te leh ka lung uh kim ta hi, a lungkim takin khan ung, cina het lo mawkin, khitui awling keuhkeuh in kumpipa hanmual a tan ding a phal het lohna hong gen mawk teh, zanin zong gen khin ta ing in. Ken a patna pa tuam na dong na ngai ka hih ciangah ka lai sai, kei zong khitui naptui luanga kah pian a kapin, Tuangbawi le Mangpi in, nang a pa a bangci laizang, a bangci tangkah kei na hi a, a koici dan na hi a ci hi lo, i kizopna tuam tek hi. I kizopna tuam tek hi, hih pen. Bang hang hiam cih leh, a kumpi khempeuh lakah a mimal a tuma kum 20 lai a kei kimu kha. Tua tak ama thugen limtaka a biakinn sungah ngai ngiungeu kha hi mawk. Hih dana biakinn a, a hun zatna a ngai ngiungeu kha. Tua takte a pastor pa i thugen ka ngaih cianga, kum 100 pha ta lel in zong lungkim huai in khat a mai ning ci het lo mawkin, phal ngeungau lo khata a ngaih ngetngutna kammal a gengen ka zak teh, aw, mawk mahmah mate. Migina Pasian a it taktakte pen kum 100 pha ta leh, a Pasian nasemte khawng in a hizah a ngaih ngetngut mawk pen ci-in ah, ei zong Pasian nasem khat hih manin ah i lungtang hong lawng kha in ah, khitui naptui bang a na luang kei hi in, a kuamah siatvat na ngah het lo ding khat in ah, nak vei mahmah ing cih tua masan gen nuam ing in. Tua in ah, a diakin Capitol Hills ah service kibawlin tua takah i kumpi teng khempeuh tu dimdem hi. Tu laitak a dam teng khempeuh a veka tu hi. A thugen lagen khempeuh in hih Jim McCarter i Jesu a upna, a upna a thupitna maw, Pasian a itna a thupitna bek bek kipulak ziahziah, kipulak ziahziah, Lai Siangtho kammal kisung kigen ziahziah mawk ahih manin ah, USA gambuppi a kumpite i biakpiakna Pasian thu tua zah a kitam pulakna penpen tu zawh, tuma kum 30, kum 40 huam sungah khatvei nih hi ding hi cin ngaihsun lian kai. Kumpi khempeuh i ngaih dimdem a Pasian thu tua zah a kigenna, a kitangkona pen khatvei nih hi ngel ding hi ci-in ah ka mu a, America gam pen Topa in hong veh kik taktak hi ta hi. Topa America gamah hong hawh kik ve e ci-in ka khamuang tuam mahmah hi. Bang hang hiam cih leh Pasian hawh lohna gamte i en lehang, tu laitak, tu nungtengin tuni donga buai mahmah. Hei, khamul saute i khuapi, Mecca khuapi bang tui na tum ahi ve. California State pen America gambuppi a a hau pen state hi mai. California State bekbek gam khatin leitung ding leh a hau pen sawm, leitung a hau penpen gam 20 nuai bang a om lai ding hi cin hi ci dai ve. Tua zah dongah leitung bupah GOP maw, san cih takah a sang, hau cih takah a hau. Hau lo mahmah i ciah California pana senator te khawng, congressman te khawng California pan hong paitoh naknak leh a Amau pen Pasian losa kinungta zo hi a ci pheupheu-te ahi ve. Tua hanga tu-in ah California pen mission field a biakna lam panpanin zong California khawng mission field dinga neih dinga a kituat in ah, a percent bangin gen ni ci leng maw, hih California state khawng, New York state khawng pen maw, 2% zong Christian hi nawn lo hi ci-in a kiciamteh zen ahi ve. En America gambup Christian gam i cih laitaka 2% zong ahi nawn lo. Kawlgama 6% sang a tawmzaw i gamah a om. Tua pen la hau lua mahmah uh, la pil lua mahmah uh, la hat lua mahmah uh, kiphasak lua ahih manin ah, a tawpna Pasian in a siansuah hi ta hi cih pen mi khempeuh muh hi ta hi. Tua inn le lo kang teng khempeuh billion bangzah bei ding a kigen zo nawn lo hi. A zon lai un kum 30 a zong om inteh, kum 40 a zong om inteh, kum 50 a zong om inteh, a kat tumte nai khat sawt loin a bei hi lel hi. Pasian in siansuah hi cih pen a thu a la khempeuh ka ngaihteh za zakhat man ding hi ka ci ngiat hi. Pasian in mi a sian, mi en en in a thuak zawh nawn lote tuipi tawh a siansuah hun om in, en en in kiphasak a sak luatte meikuangpi tawh a siansuah Sodom le Gomorrah khuapite om in, tuni dongin Pasian in kisam a sak leh tuipi tawh siansuah in, meikuang tawh siansuah a, America gambup ah Topa in tu laitakin meikuang tawh a siansuah laitak hi cih pen za zakhat i muh sitset ahih manin gen beh ding a dang om nawn lo hi. Kumpite zong siansuah zo nawn kei, mipilte zong siansuah zo nawn kei, mihaute zong siansuah zo nawn kei. Pasian limlimin mun ngah nawn lo ahih manin Topan, no mun ngah nawn, ken mun ngah nawn keng ei, tua leh ken hu hong kawmin, setkan khat zong zulh bawl lo, ken hu hong kawmin, kong kopsa hu tawh no hau, kong kopsa hu tawh no pil, kong kopsa hu tawh no inn lam, kong kopsa hu tawh no mawtaw tuang, kong kopsa hu tawh no kumpi tokhom tu in ah, tu no hong hu hong kawmpa hong thusim lo na hi vua leh, themcik khat hong tang ning in bangtan na hih thei uh hiam ci-a Topan na a sem hi cih pen ken a um lian hi. Hu kawmpa niamkoih ahih manin tu-in Topan tawmcilik khat a siansuah phei hi in ah, tu-in kahpia kap hi ta. Inn ding om nawn lo. Neih le lam khempeuh kang, mawtaw khempeuh kang. Godless become homeless hi lel hi. Godless becomes homeless. Pasian kisam a kisak lohna munah inn zong kisam nawn lo hi ta hi. Godless becomes homeless. Tua ahih man tuni in ah Topa na lamdang 2025 kum in sem ta ding ahih manin, Pasian in 2025 kum na lamdang a sep nadingah bang kisam hiam cih tuni in ah a diakin ah gen nuam ing. Hih biakinnte themcik khat na en leucin, hih lama khat pen leitungah khamangthang tam a man penpen Billy Graham i Pasian thugen masakna penpen biakinn hi. Hih lama pen USA kumpi masa penpen George Washington i kikhop masakna penpen biakinn hi. America gama kumpite khawng leucin, biakinn khawng mah pan kipan ciauciau a kumpi tokhom a tung hi a, lamkal khawng a vakzau a kumpi tokhom tung kuamah om lo hi. USA kumpi 16na pa Abraham Lincoln, i Kentucky State a kumpipa, USA kumpi lakah a minthang penpen khat in ka ciamteh a, tua pa zong biakinn khawng mah pan a kipan ciauciau na hi hi. Hih lai-ah en leuleu lehang, zia lamah kang siusiau pen Billy Graham pianthak nadinga Topa mizatpa Evangelist Mordecai Ham i biakinn masa penpen hi in, a thugen masakna penpen hi a, a han pen i Louisville khuapi sungah om in ah, Cave Cemetery ah om in ah, Billy Graham 1934 kumah a pianthak nadinga Charlotte ah cialpi a bawl ngeungeu Evangelist Mordecai Ham ah Billy Graham piangthak ahih manin ah, Billy Graham pianthakna pa ci-a kiciamteh Evangelist Mordecai Ham i biakinn hi in ah, Leitungah Pasian mizat minthang penpen khamangthang a million, a million a manpa i pianthakna khaici pa pen i Louisville khua a han om liuliu inah i Kentucky State pan ahih maninah Kentucky State khawng a omte, Louisville khawng a omte pen ut bangbanga mawk tata biakinn khawng tawh kigamla thei ding hi lo. I state limlim Topa thupha piak state. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah. Pasian thu um vetvet lo, milim biate khawng a ut le a ut bangin gamta, Pasian zong awlmawh vet lo. A hiang Pasian tate pen ut banga gamta ding pen Pasian in phal vet lo. Gam tuamtuamte a ut bangin gamta hen, phamawh kei. America pen thungetna le Pasian kammal tawh a kisat ngeungeu a, tuni donga California te khawng, New York te khawng a kiphatsak mahmah hang, "In God we trust" ci sum a zang laite ahih maninah Topan a letna sum tawh a khihna i mawk e takte Topan a ut hun a bawl ding mah hi lel mawk hi. Hih lai-ah i tanote khawng a kisap le sat, a kisap le kiu, a kisap le tai, a kisap le puan leisak, a kisap le vahpih. A hiang, hia taka lam gei-a vak mawngmawng naupangte ei tawh kisai lo. A hiang inn a naupang note ei tawh kisai. Tua bang dan America pen a gambuppi limlim Topa tawh kisai ahih maninah Topa thu lam pan a lehtai nam peuhpeuh Topan a kisap ciangcianga a kaihkik tangtanna pen America gam ahi hi. Tua hanga leitungah minam tuamtuamte i simmawh ding zong Topan a koih a koih lo. Minam dangte America gam puk nading le siat nadinga a vaihawm nak tam lua a hiang kua mahmah i suk zawh lo ding Topan kem, bang hang a ta hi mawk hi. Hih lama leuleu pet Topa Jesu suahna mun tu laitaka Nazareth khua kilam biakinnpi hinah mailam ciang khua hun khawng hoih a i pawlpi min tawh excursion khawng i va pai theih leh zia Jerusalem ah, zia Nazareth ah Topa Jesu te a inn lian a kilam biakinnpi hinah zia takah zan khat zan nih ciang mah kigiak ai ve lila zia va paite maw? Tua pen zam zia pai cianga ka lai sai siapa nong lah lai hi lian e cia zia lai pana man na kikaptoh na lian ni kong lai ve. Khut beng dih ne, khut beng dih ne tua. Zia pan man kila kikap sia tawn cia dan le hun nuam khat ci lianlian na ding maw? Tua dinga a kilak lian e ve maw? Hi mai sia ka innkuan un ahi zongin i pawlpi pin sia lai man kila nuam mai cia khut a tau hei. Tua lam masate a pai baih dih lian e. Tua a damlapte pen a kik cia pai ding. Ama tua lam masate pen a pai baih ding ahi ve. Hia tengah khualuan a tena na lak lau. Zia lai bek zong hi lo a Jerusalem ah Topa Jesu suahna mun mahmah a kicihna mun ngeu Bethlehem ah suahna mun tektek mah zong hun nuam khat man kisai no sia kheba khut a tau. A lai sai ka lai sai ka lai sai ka lai. Tua ding lian pa pia pai baih dih e, vaihawm dih e. Agent te tawh kiho dih e, tua ding liante pen maw? En koi na pen maw? I kipiakna in sai peuhmah hi ei. Kipiakna in sai in tua bang dana upna tawh i lak lian pen maw? A zian pen a dang kisam na lo. Hi lian ciah na up lian takte tua pen a zian hi ta. Saza na pia khin hi ta. Inn khawng na khawng saza na pia khit nak le nang tawh kisai khin ahi dana maw? Nidang a i pu i paten khuaikai khawng a muh takte a pam pan a sing khat tawh a kawk ngiungeu te kuaman khoi thei nawn lo. Khut na lap deuh zizia pen nang kuaman a khoi thei nawn lo nang a hi ta. Topa nong koihsak ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng, khut beng, khut beng. Halleluiah. Lungdam ei, tu-in kum thakah na lamdang i muh nadingin Joshua lian 3 a neu 1 panin simsuk lehang hih thu thum a thupit mahmahna thu thum om a. Khatna ah 2025 kum pen thuciamna singkuang i masaksak kum hi ta hen. Halleluiah. Thuciamna singkuang i masaksak zawh den kum hi ta hen. Nihna ah makaite le mipi khempeuh in tua thuciamna singkuang pen phun lo puam lo lungkim takin i zuih ziahziah kum hi ta hen. Lina ah i mai-ah bangzah bangzah gal a om zongin, haksatna om zongin Topa thuciamna singkuang hong masak nak a, Topa mi siangthote a paikhop miaimiai nak le i mai-ah natna, lungkhamna, haksatna, gentheihna, gal bangzah bangzah hih lai bel ahih leh a painan Khanan gamah gal nam sagih om in, Jebusite, Hivite, a kipan Perizzite, gal nam sagih om in, ahi hang i mai-ah bangzah bangzah haksatna om ta leh Topa in 2025 kum pen hong zawhpih kum hi ngiat ding. Khut beng lai ni. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih leh thuciamna singkuang, Ark of Covenant a kici sungah Lai Siangtho na en kei vo, hehpih le tawh. Van lam na dak hi viau dih vo. Tua pen amah ang dong nuam se kai ve. Ia, siate pah lo maw, siate pah lo. Thuciamna Ark of Covenant a kici masaksak ding ci mawk ih leh, tua Ark of Covenant a kici thuciamna singkuang sungah bang a om mana amah kimasasak hiam? Bang teng om hiam? Nam thum om ahi ve. Nam khatkhat in hong gen sin vua le hehpihna tawh hi lam pawl. Ark of Covenant thuciamna singkuang sungah bang om? Aaron ciangkhut, man, a nihna bang om? Manna, man, a thumna bang om? A thumna bang om? Ha? Ark of Covenant ah maw, manna, tua ciang Aaron ciangkhut, khat om lai. Ha? Thuciamna suangpek. Khutbeng, khutbeng, khutbeng. Ark of Covenant, thuciamna singkuang mai peuhmah ah kua tu kua ta pai masa thei lo ding. Na pai limlim vua le gual zo lo ding. A pai masa ding pen thuciamna singkuang hi ding. Bang hangin tua pai masa ding? Tua thuciamna singkuang bang teng om? Manna om. Manna om. A nihna Aaron ciangkhut om. Manna i cih pen Topa vakna, Topa hong kepna, hong cinna, hong angvanna, Topa i a itna tua lai-ah, hong hehpihna tua lai-ah om. A nihna bang om? Aaron ciangkhut i cih pen bang? Keuta le sel, keuta le paak, keuta le gah, keuta le gum, tua banga kua mahmah tui buah kul lo a, biakbuk sunga a keu vilvel ciangkhut, zan khat thu-a a sel, a ngum, a paak ciangkhut ahih takteh, hih na koih, a kikoihna pen bang hang? Na nuntakna limlim pen Topa tawh kizopna le sel ding hi ngiat. Topa tawh kizopna le gah ding hi ngiat. Topa tawh kizopna le paak ding hi ngiat. Topa tawh kizopna le palh ding hi ngiat. Khut beng lai dih. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Manna peuhmah i pu i pate'n sapi khawng, sahang khawng, humpi khawng a kimat a, a ki-aih ciang, bawng kigo in, sial kigo in, lawi kigo in, sapi aihna sa peuhmah kuaman inn ah ciahpih thei lo. Kithoihna sa khawng zong kuaman inn ah ciahpih thei lo. Ne lian, koih, zing ciang a thak tung ding. Ne, manna zong tuni a kia teng ne, zing ciang ding khol lo ding, zing ciang a thak tung ding. Topa lam nga den kei a, Topa hehpihna sanpi a sang ding kithawi ding cih dai mawk hi. Nungkum a na thupha khawng tawh tukum sung cih bang hi lo. Kum 30 a kikhawl California inn le lote, millionaire, billionaire te, innpi lopite, nai khat sungah vut le vai a suaksak thei Topa hi in. Ahi hang eite khempeuh ka laisai, kua a khat bangin bel ka inn a kang zongin phamawh kei ci, bang hang inn om lo hi phot. Ka mawtaw a kang zongin phamawh ka sa kei ci, a mawtaw nei lo hi phot. Paina khempeuh ah ka la lungnuam lua, bang hang sumbawm ban a kangta zongah a ban ding om lo sawnsawn. Guai. Pasian thuphate pen Topa in hong zekpih kei vang lak le maw? Siamah Cingkang suai khi ok diahdiah. Sawbuazi Zen khuanawl a damiah nga in na pang lian in, Siamah Cingkang in a muh phit lian a suai khi valh suk lian ahih cianga a damiah ten a gilpi kuih khap sawm. Nang suai khi valh teh. Gilpi kuih kham lian ding a lawmte kiho ziahziah ta. Nak lau lua uh. Sia Kham Suan Mungte pawl tawh hi ven. A tawpna thum, thum, thum in gilpi kuih kham sam a hianga tui khawng dawnsak kei a paikhiat theihtheih nadinga valh khin ta. A valh bel valh zo, a hiang a pusuah ni amau vaihawm zo tuan nawn lo. A tawpna gilpi kuih kham ding cianga a gen pen hehpih bilbelin kuih kham nawn loin tua tawh Siamah Cingkang suakta phot. A hiang a sunga peuhmah van kila thei nawn lo. Kawlpi a tun tak ciang vua zato va kilak. Zato a ten lak hehsak. Tu dong na dong vua. Tua a damiah tua a suai khit valh mah tu dong a khan sungah a lau pen hi ding hi ciamciam. Bang a neihsa suai khi pen a lau pen hun a suak thei hi zen ahi. Topa nong keppih ciang i nuntakna a manpha hi bek. Topan khuapi a cin leh bit. Topan ei hong cin leh bit. Topan i mawtaw cin leh bit. Topa i nuntakna hong cin leh bit in a Topa kihel kei leh setkan khat zong ei thu a kivakzau thei lo. Thuciamna singkuang sungah manna om ding. Bang hang? A sun a zan a Topa lam nga den kei ding, Topa nong vak ding cih bek a ei thu a mawk kihei ding hi lo. Topa lam bek en ding cih nai mawk hi bang. Vantung pan hong kesuk dingin ne bei a ci ciang hong kekik ding cia. I etna khat et dingin thudang ladang en lo ding, Topa bek en ding cih nai mawk hi. 2025 kum i pawlpi bupin kei a kipanin tuni online pan a ngai khate zong na ciamteh unla, Topa i mitsuan ngeungau kum hi ta hen. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa i sungah om, i sungah om Kha Siangtho in ei nguk henla, i sungah om Pasian kammal in ei nguk henla, i sungah i neih Jesu in ei nguk henla, en Kha Siangtho khawng, Jesu khawng, Pasian kammal khawng a uk gawpgawp lo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Zanin Sia Sangpi thugenna, zanin takin zong themkhat gen kha ingin, ka phawk khak ngei vetvet lo, nisim naisim phial a i zat. Tamu mita le Tamu state hong gen pen ka hisa lo mahmah. Tun hih lai-ah, hih lai-ah tun i heater control na zia lai om ahi ve. Zia lai khat om, zia lai khat om in i building sung khempeuh ah heater control na mun nga om hi. Den teng ka khua lum lo mahmah cianga den a te. Ka khua nak lum sia ka cih leh, Sia Nun, 72 a koih khai ciang a ci mawk. Nua 72 a na koih vale ni hong sa lai di ven. Hun kizang tu nangawn a ka khua ula. Khuavot hizah lakah khua ula hong omsak. Hi zen ahi ve Pasian a hoih dan. Inn pua khawng hun zang hi leh a kiling keuhkeuh di ve. Tun zia taka i koihna zah, zia taka 68 khawng a koih lehang, inn pua ni hong tang leh hoih bek lianin hong tang kei leh bel vot pian. Ahi hang, ya, inn khawng bangah ko bang tu sung teng a paisuak 76 a koih. A paisuak a 76 a koih. Bang hang? Tua hi kei leh vot kisa mai. Tua 76 a na koih lian ciang, inn sung khempeuh 76 hong hi lianin, inn pua bangzah bangzah vot ta leh inn sungin control in ei inn sungah 76 hi den. Tua pen thermostat kici hi. Thermometer leuleute cisa tehna hi na, tua pen a pualama a satna in a control ahih cianga, a pualama sat leh thermometer kah, a pualama sat kei leh thermometer kiam hi mawkin. Kha thu ah zong leitung thuleng sawn a kim a pam a lungkham haksatnate in ei hong control ding hi lo zaw in, i sunga a nungta Jesu in ei pen hong lencip ding na hi zaw mawk hi ve. Khut beng dih ni ei tua, halleluiah, halleluiah. Thudang ladangte, kim le pam a thuleng lalengte in ei hong control a, khatvei le 105, khatvei le 50 hong kisak dih loin, i sungah i neih Jesu in tua lungdamna a om kihkeih Topa thu in ei pen hong lencip a, hong kalsuanpih ding na hi zaw mawk hi. 2025 kum sung pen Jesu in hong makaih kum hi ta hen. Topa kammal bek i nuntak kum hi ta hen. 2025 kum limlim pen guai, thuciamna singkuang i masak zawh kum hi ta hen. Manna kikoih. Manna kikoih a cih takteh, 2025 kum pen maw, na sep zawh mana nang an hong kivak dih lo. Van pan thupha tawh nang an hong kivak kum hi ngiat ding. Manna i cih pen bang? Tuni sum thalawh a zing ciang ngah pen manna hi lo. Manna i cih pen bang? Israel mite teng guk val pai miaimiai. Tua tengin an nek ding a pua zo dek lo ve. Ahi hang mi tam semsem, an lim semsem tawh a vakpa pen manna tawh a vakpa hi ve leh. Mi tam semsem, an lim semsem, mi tam semsem, mi teng guk i nek ding, vamim khawng lei 10 le koi a zi kizuak lai zang ding. Tua pen Topa in a khiat nopte khiat lel ve aw. Manna lim penpen vantung pana a khiat pheupheu pa in ei innkuan hong khiat zo ding hi. Ei innkuan an hong vak zo ding hi. Vantung lam i et kum hi ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Tua takteh Aaron ciangkhut, thuciamna singguk suam. Aaron ciangkhut pen bang? Topa biakbuk sung bekah sel a ciangkhut ahi hi. Mundangah kawmzawl a kikoih in sel ci lo hi. A vahna pan sel ci lo hi. A khualzinna pana na sel sim ci zong hi lo hi. Koi lai-ah sel? Pasian biakbuk sungah a kikoihte na sel, na paak, na gah, na gum ahih maninah, 2025 kum pen i pawlpi bupin Pasian biakinnpi sungah i sel kum hi ta hen. Pasian biakinn sungah i gah kum hi ta hen. Pasian biakinnpi sungah i paak kum hi ta hen. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah. Ciangkhut hing cih bang lo hi. A hing nangawn kisat inah a keute kizang hi mawk ahih teh, tua ciangkhut keu vingveng pen kawmzawl ah a inn vuah koih in, kum tampi koih in sel ci lo hi. Topa biakinnpi sungah kikoih in kum khat kingak ci bang hi lo, tuktun khat ngak ci zong hi lo. Zan khat thu ah a sel, a paak, a gum ah a koih Topa i takteh, 2025 kum Pasian biakinnpi sungah i tuntun nak le innkuan in keu vingveng talek hong selsak ding Topa hi. Keu vingveng talek hong gahsak ding Topa hi. Keu vingveng talek hong paaksak ding Topa hi. Keu vingveng talek hong paaksak ding Topa hi. 2025 kum pen thuciamna singkuang masa ding. Tua takteh bang om hiam? Table of Covenant. Table, thuciamna suangpek. Tua pen bang? Pasian kammal a cihna hi mawk hi. Tun, zan nitakinah January kha sungah i Lai Siangtho, innkuan a sim ding Lai Siangtho teng bang hi ta? Johan a lian 3, a neu 1 pan 36. Hehpihna tawh single te zong, innkuante zongin, ka innkuan uh khatvei limlim sim khin ung a ci teng khut lamsin vua le, hehpihna tawh innkuan khatvei sim khin sa teng. Lungdam ei, lungdam ei, na khia vua. Sim nai kei mawk ung a ci teng khut na lamsin vua le. Sim khin nai lo maw? Lungdam ei. Innkuan in khatvei na tukhawm unla, Johan a lian 3 a neu 1 pan 36, a patna pan a tawpna dong na sim unla, naupangte na tel kei le zong Mangpau in khatvei a patna pan tawpna dong na simsak teitei unla, tua sung panin na thangahna uh na dokkhia unla, tua sung pan bangin nang thangguana, tua sung i a deihna bang hi ding hiam cih na muhkhiatna na kaikhawm lecin, nang pen Mangkangte expository sermon a cih dana, nang pen bel Pasian thuthuk a bun taka a kaikhia suak ding mawk ding. January kha tun maikal cianginah, nena mission secretary panah, i siapa nungkal a gen pen mangngilh ven taw a cih bang la. Tua pen bel ka lungdam peuhmah. Nung kikhawm thei leng bel nungkal a sa ding, ka lai sia tengin group khat, upa teng group khat, numeite group khat, mission te group khat i cih kei hin, nung nipi Zoom pana i cianga, Zoom pana pen worship makai ci hong kisam nawn lo mawk tua lai. I veka khat in sa le den ciang khat i man deuh a khat suak lak to zel. La mahmah kisa thei lua i cianga, minute 5 khong i tut dimdim pen worship hi ziau. Zoom ang lem lo lo mahmah i ciang, ai ci mai nin, tukal ai ci mai nin, maikal cianginah nasia takinah tutung kiging khol lo dite, vuk tawh kiging khol man kei kha le cia hong kihehpih in. No na kinak gin lo kisa vua, khuaiate bang tawh kituak set aite Pasian dei mawk ai ve. Khut beng dih ni, na sia luai, na sia luai. Khuaiate bang tawh kituak ci mawk pen, guai, thunget pen a sim han mahmah hi ve nute aw. Thunget khawng a sim han mahmah hi ve nu. Topa khawng nong gen het lo hanga mission makaite khawngin thu khawng sim ngetnget hi ve nute no tengin. I khuaiate khawngin zong sawtpia amau zong na kiapin hong del ve, tuni a la kibang lian ci khawng pen. Hih pen Topa nasepna khat hi ei. Tua a la bang kibang deuh hiam cih leh kei bang tua taka a la sunga thupi ka sa pen, nang vang nungta ung, nang vang khangto ung. Topa aw, nang vangin nungta ung. nang vangin khangto cih pen tua tuni a ka thugen ni tawh kituak ka sa pah hi. Tua ahih manin thuciamna sinkuang sungah mana om, tua pen bang, Topa in hong vak dingin, koi pan hong vak ding, nasepna tungtawn bek hi lo, vantung pan hong kivak ding. 2025 kum pen eite pen Topa in vantung pan hong vak kum hi ngiat ding. Vantung pan hong vak kum hi ding. 2025 kum pen maw, mundang ah na pai na zahzah keu thei ding. Pasian huang sung, Pasian biakbuk sung na tun na naknak leh pal ding, gah ding, dawn suangkhia ding. 2025 kum pen maw, a innkuan a innkuan ah Pasian biakna tau i tun kum hi ngiat ding. Paulap a kici limlim bei pia bei kum hi ngiat ding. Pasian min tawh Pasian lamah pan cih takai pan kum hi ta hen la. Ei a lamah zong Topa hong pang tenten ding hi ta hi teh, ei zong ama lamah pan tenten kum hi pah hi. Pasian lamah pan cih taka pang ding. Tua tak ciangin ah Pasian kammal pen i sungah tuh cih taka tuh ding, phum cih taka phum dingin Pasian kammal in i nuntakna hong makaih ngiat ding. Hong makaih ngiat ding. Tua pen Ark of Covenant, thuciamna singkuang sungah tua teng om hi. Thuciamna singkuang masak kum hi ding. Masasak ding. I nuntakna sungah Topa kammal masasak ding. Topa ompihna masasak ding. Topa khanna koih den dingin Topa vangliatna peuhmah a mu ding a kithawi ding. Tua pen thuciamna singkuang masaksakna hi. A nihna pen bang hiam cih leh, makaite le mipite in tua thuciamna singkuang pen amah bek pai ci om thei lo ahih manin ah zuih cih taka thuciamna singkuang zuih kum hi ngiat ding. Tukum pen thu hoih peuhmah om nak leh sin cih taka sin ding. Phamawh kei e cih nilnel omsak lo ding. Sin ding. Tun Kawlai pawlpite in zong ni sagih thungetna tun man khin ta in ah, kum thak khit zawh. Ei a pen vuk hong kia zenzen ahih ciangah kivaihawm thei nai loin, tun ei a zong maikal sung lamah ni sagih thungetna biakinn a nei ding hi hang. Ni sagih thungetna cih pen a ni sagih ni 10 ahih manin a thupi kei. I lungsim khempeuh i ngakna a kilamdang hi. I lungsim khempeuh i hun khawng pia tantan. I hun khawng pia tantan a Topa maipha i zon tantan khawng. Ahi zongin a vai nei le nasep nei manin ah a hun en adjustment bawl mahmah dingin ah. Kawlate bang pen keu khatvei nitak va makaihna, zingsang nai 6 le lang pan nai 7 le lang, nai 1 hi lian. Tuni a zong pen nitak nai 7 le lang pan nai 8 le lang lian, nai 1 sung hi lian ding. Topa dingah i hun pia tantan ding. Topa ei lamah hong tat tantan ding i ut hun om veve tham ahih teh. Ka pianna ka pu in ah sahang pi 12 a sau in lamsak pana kha thum val a pan khit cianga a no a mat khit tak cianga a bawh takteh, a bawh suk lian takteh a lu pet lian in Pasian ka ci lian. Tua takteh ka tha pen mihing tha a bang lo khat hatna hong om in a sahang i a bil ka man lian in ka mai ka lawn zo hi a cih pen. A tawpna i lau taktakteh Pasian aw cih loh a dang om lo hi mawk hi. I lungkham taktak ciangin ah Topa nang loin cih ding lo bang a dang om nawn lo hi. Tua ahih takteh tuni in ute naute, Topa lamah tukum pang cinten dingin a maipha zong ngiat ding. Guai, lamdang ka sak. Khatvei ni in ah Kawlai pawlpite inn khat in ah, amau zong ei bangmah, bangmah mah nei vet lo khat in Topa in hong hopih. Pawlpi sungah Pasian nasem teng sa kong gawh ding ci, ci mawk. Tutna 10 pulpit mai na koih. Ko sianu tawh ko tegel om thei lo ka ci a, ko ai ta ka naute nupa na na paisak uh, na na sam uh. Tutna 10 koih liuleu. Tuni a kong sa gawh ding pen tuma kum 3 lai bek a Topa in hong hopih hi in ah, a sem zo lo hing, tuni hong sem ding ning ci in ah. A nek ding ciangah zong bangbang hi ta leh sia tengin ne phot ding, tua man ciangin ah a kham khit tak ciangin ah a dang khempeuh ne pan ding ci lian in amau thu hi lian ci. a mipi pen la tam sam ta buangin ngak ngiungeu. A hun mante bang gen hiam cih leh, tu-in kum 3 val Topa hong hopih khat sem zo vingin ka lungkim ei ci-in ah hong gen ngiat hi ci mawk hi. Lamdang ka sak. Kawlgamah tu laitak sanga haksat pen hun om lo ding hi. Ahi hang Pasian sum sawm a khat pen tuma kum 3 kum 4 lai khawnga buai mahmah, buaina om vet loh laite khawng sangin Pasian sum khawng tun a zah tampi in khang mawk hi. Pasian minthan nading hi leh Kawlai pawlpite bangin tun teng 7000 kim bang ngah mawk uh hi tu kum. Khan cih taka khang. Bang hang? Mi man cih taka man mawk hi. Pasian lo buang hong huh zo ding om kei ci-in mi in ah a pia nangawn a ngah uh takteh pia vauvau in zulhbawl ning cih peuhmah om lo, ka bil cing kei, ka tate sangsap cing kei ci om loin mi in a ngahna uh pana man lua mahmah ngutngut ahih ciang vua. Nung kum sa, nung tuma kum 5 kum 6 lai khawnga sipuazi hoih mahmah a gambuai mah sang tua haksat hun takteh Pasian sum tamzaw ci pen Pasian ompihna tamzaw hi pah mawk. Hong gen ning ei, teci panna hi en la, man a za kik leng phamawh na sa ken la. Pa Pau Gin Pau. Topa, khatvei peuhmah maw, kum khatin nangma sum teng 500 a tawm penpenin hong khiasakin ka khan sungin ci-in thu ka ngen cih ama gen ngiat hi. A lampi ding om lo. Kum cin ciangin ah teng 30 khawng, teng 100 bang, tunung kum bang amau teng 100, teng 200 kim bel khia zo sang. Ahi hang tua zah val lampi limlim om lo. Topa aw, nangma sum teng 500 a tawm penpen hong khiasakin ci-in ah thu ka ngen ngeungau hi ci mawk. A lampi ding limlim om thei lo ci. Tu kum ciangin Topan lampi na hong in ah, khatvei mi khat in zanglo lei sawm in ah, a zanglo kipelh in a inn vuah hawh phei in, tua leh inn khat lei nuam ung, ka zanglo lei sawm na kipelh ci-in, tua leh inn lei sawm maw, ko va lei ve ci mawkin, aman a zuak zong hi lo. Tuate a lei ding a um lo le laih cianga amau inn pen taktakin ci leng, mi in a lei sawm taktak tenah tam lua bel lei ngap khol lo. Aman ko va lei ve na deih leh bangzah a ci, nong piak taktak takin a teng 7000 in a kong pia kei maw ci. Teng 7000. Tua leh a ziate nak nuam lua, a sum uh lah Kawlgam ahih cianga a sun kal zan kal a koi lai pana damiah khawng tuak ding kigen thei lo ciah a sum tampi tak a kep a teng 2000, 3000 amau khut ah om ahih cianga a sun kal zan kal a amau na lei nuam lua ta, van suah nuam lua hi ta. Teng 7000 e cin. Aw, a zia lei dingte nuam lua, ling keuhkeuh nuam lua uh ngei ta zen aw ci. A inn pen pongman a kizuak hileh ci ve, aman gen. Ka inn man taktak bel teng 3000 valin kuan man cikmah tan lei ngei lo ding hi ci ve. Ang zia lei nuam pan la teng 7000 a nuam lua ka za ling keuhkeuh. Tua tak cianga kei tawh kiho. Na inn zuak maw cin, he cin. Tun biakinn gei a ta innpi khat lam uh in tun zo dek takta inah. Biakinn mahmah zingsang thungen i paite gamla lua inah. Zia taka Buchoh lan lampi kan phei a zingsang thungen a biakinn a pai den mahmah gamla lua in biakinn gei a ka thu inn hoih khat ka deih ka thunget kum 10 pha ta hi cing vai. Tua hi cianga tun biakinn mun gei a inn mun khat lei teng 2000 vala tun inn lam in tun a zo ding hi ta. Aman a genna ah mipi mai bel teci pang ken a yang a inn a inn thunget ni zong gen inah. Topa aw, khatvei beek ka khan sungin teng 500 beek nangma sum sawm a khat hong khiasak lecin ut lueng ci ka thungetna Topa hong dawnna hi. Ka inn ka leina teng 1500 hi. Topan teng 7000 hong khawngsak hi. Tua teng 1500 ka dok heh a, a cian lai teng khempeuh i sawm a khat man takin ka khiat kalak ding ka ngak la hi cinah. Tua a vek a khia sitset lian. A khan sungah a lunggulh, Topa aw, nangma sum teng 500 khia nuam ing a cipa pen Topan a khiat lian ding metsak phiupheu a Topan koih bawk hi. Khut beng dih ni guai. 2025 kum pen guai i pawlpi sungah a lamden na ngaihsun kei vo. Tuni pen Topan hong hopih bangbang khauh takin gen mai dih ni ngei. Si le zong a si vel dia Pasian na sem ing in, nong telkhial, nong telkhial un la, nong phat nop, nong phat vo. Tunung kum sanga tu kuma i piakkhiatna a man taka i piak mawk le income tawm zaw mawk hi tu kumin. Man taka i piak le khitui luang liang, antang liang a thu kong ngetsak ding ka lungsim bang suak lian hi. A yang na man kei vua le hong ngetsak mawk leng hoih het lo ding ahi teh ci zong ka lungsim a patau hi. Na man taktak vua le Pasian mai za 100 kiciam sinsen a, Topa in hong piak pen pek khat hong piakte pek khat mah khia ing in. Ka ngahna pan hong khia ing in. Tax return pan ka ngahte hong khia ing in. Mun tuamtuam pan a Topa hong piakte Pasian sum pek khat zong im lo in khia ing na ci vua le khitui luangin antang le thu ngetsak ning ei. Ang na zuau tat vua le thu ngetsak leng hoih het lo ding ahi teh, tua pen ka lungsim ah dipkuatna khat hong lut lian hi. Pawlpi mite hauh nading, pil nading, lawhcin nading thu ngetsak tangtang dingin, lawhcin le pil le siam le lawhsap, lawhcinte Topa ding khawng a iksik khawng, man taka a pia lo khawng mawk le i thu ngetsakna pen ahi lo lam khatin Topan na na hih kha leh hoih het lo ding cih ka lungsim ah kei le kei lunghihmawhna khat om ahih cianga, tua pen khauh taka ang gen masa lo pi thu ngetsak ngam nai lo hi. Bang hanga nungkum khawng sanga tukum khawnga income kia mawk hiam? Income a kiat pen a kia taktaka ahih leh tukum pen thu nakpi takin ngen ni in. Tukum sung a zah tampi a, a zah 5000 kilamdang ding Topa in hong makaih ding hi. Ahi zong ngah napi a zuau tata man lo a, tax return khawng tun tak ciangin ah, hih tax return pen utna teng a ze kinupa kitolhlawh lianga, Pasian sum khawng sawm a khat man tak khia lopi a, nute khawng khak a, pate khawng khak a, u le nau khua le tui huhna khawnga i zat a, Topa sum khia lopi khawnga i ngah sumte i zat khak mawk leh bel i gentheih leh zong gentheih tak mah hi mawk ding hi ci ngaihsun ing. Kei nuntakna kinak tel lo mahmah ka hih manin, ka sum le ka pai zat ding cing lo mana Pasian sum ka zat khak hun takteh, tel cih taka ka tel tuma kum 20 kum 30 a kipan tel lua ka hih mana, hih thu pen bel bangbang hi tel cih Kawl a i pawlpi khia zong khauh taka ka gen tuma kum 10 lai hi. Tuni-in khatvei kum kipan ahih teh, mailam ciang zong tuate pawl pen khasim kalsim a gen tam hi khol kei in, hong gen ning in. Pasian mai-ah Pasian at tawh kisai siang sinsen, man sinsen in i gamtat ngiat nak leh Pasian kiang pan manah pen nungkum a hong kia lote tukum kia ding. Pasian kiang panin ah ciangkhut keusate tukum a hong sel ding. Pasian kiang pan a keusa ciangkhutte tukum a hong gah ding. Tu ciangciang bel kei lametna ah, hih tengah Kawl ah kiman ding hi cin ka lamen a. Ahi zong tua bang kong gen teh man kei teh ci loin, man ding mah in i vekin ka lamen a, ahi hang a thepthep a simsim ah a man lo kha i om khak leh hoih het lo ding hi. Topa in hong mansak nuam hi ci a gen ka hi. Zing ciangin note tungah Topa in na lamdang sem ding ahih manin kisiansuah un, ci ahih takteh cihtakna i kisiansuah ding thupi ta hi. Thumanna i kisiansuah ding kisam ta hi. Siansuah bek hi lo hi. A kisam liang Topa in Peter na kawng gak in ci hi. A kisamte pawlkhat a kolte zong i gak ding kisam ding hi. Tauleng ah tuma kum 30 lai-in pastor ka sep lai-in Topa kammalte hangsan takin ka pulak a, khat le nihte in ah na sa pian kum 5 khawng takteh, Sia, tua taka tua banga nong gen mahmah nuam lua mahmah ing ci-in ah lungdam kohna hong tung kik ziahziah hi. Pastor i cih pen i pawlpi mite hong pil henla, hong siam henla, hong lawhcing daupai leh Kinuam lua mahmah. Khatvei ni-a kumpi Jimmy Carter i hanga a pastor pa, Pastor Tony, lungdam ngaungau a khitui tak dek lianga aw ling keuhkeuh a lungdam bah banga. Pasian nasemte pen tu zaw kum 20, kum 30 khawngte eite pen sen kila ta dingin hih sungah khangnote khatpeuh Topan zang dingin tua takte ka laisai kei mai-ah pastor pa in Topa kammalte mantaka na pulak mana nuamsa mei. Topan pawlpi thupha hong pia hi. Topan pawlpi hong khangtosak hi. Topan pawlpi hong lamto hi cia teci a pan nadingah kei tun a foundation a khia kituat kai ve. Tulaitakin no lungkim nadingin ah, gentehna in ah, naupangte a khum bekbek pia lehang dente kum 30, kum 40 phak tete zunkhum hong vei le bangbang sem zo nawn lo dih teh. Tulaitakin na lungkim nading vua thupi lua uh teh, thupi lua uh teh, hoih lua uh teh, hoih lua uh teh. Na hih khelh nangawn uh hoih kong sak le hong gen leng dente na vek khuatak vua kha lamah no na mang ding nei ve vua. Kha lamah na mang leu cin dente siapan Topa kammal mantaka hong genpih leh hih bang liang lawmlawm a zawng khal lo mah dih veng ci ding nete tua hangsa ta kong gen pen kong itna hi. Guai, hong mu Pasian hi zen ve aw. Pasian hong mu sitset zen ve. Nang bangzah sumlut nei, kal khatah bangzah sang, kal nih ah bangzah sang, kha khatah bangzah sang, na tax return bangzah hong tung, tua lo nang koi panin ah income bangzah nei, a pia khat nangawn ah a veka hu Topan hong kopteh tua teng a ngah thei takteh Topa tung khawngah i zuautat khak le pen tua hu hong kawmpan nang zuautat maw, dente tawm khak nei hong ci leh eite a man lian ding hi mawk hiang. Nam nih ah zetna hong lut nuam mahmah hi. A cin loh ciang le a tam pian ciang zetna hong lut nuam hi. I sum i bil cing pha lo. Kei nuntakna ka sum a cin kei leh Topa pen pia masa in Topa cingsak lehang ei a bel tamvei lawmlawm cing loin om loin Topa khawng i zulh bawl pian le bel khau bang dan le kikai awk tektek, kikai awk tektek in i sut siang masiah kikai awk ahi ve. Kha thu zong tua bangmah hi ei. Topa sung khawngah i zulh tata i hih i ut bangah i lop phapih leh kikai awk vanglak le maw, phel ngingei phot loin i om leh khau hi tan zong kingah zo lo hi ei. Tua kikai awk pen phel phot dingin, siangsak phot dingin, tuate damtakah zial kik dingin Topa lam khawngah i manphat kei leh innkuan ah kisin ding. Kisin cinten ding. Innkuan ah kisin ding. Bang hang? Hu hong kawmpa nang amah khia man kei lecin ken bel no mu lo ding e. Upaten zong no mu lo ding e. Pawlpi miten kuaman mu lo ding e. Na nu na pa zong mu lo ding e. Hong mu pan, hu hong kawm pan hong mu hi ven. Tua hong mu pa mai-ah a man takah i cih tak dia thupi ahi ve leh. Tua ahih manin khatna a cin loh teh kithuman zo lo thei. Tua laitak liana thuman ding nei mawk ei. A cin loh laitakah thuman ding. Kantang nek ding om lo a, khasum, kha khat khasum in antang ip khat a lei zawh loh lai-a, leisuk lehang kha khat khasum tawh ip khat zo lian, sawm a khat khenkhia lehang zo lo lian ahih cianga, nak haksatin ka sih leh zong si zaw ning ei Topa, nang a hi phot hen aw ci-in ah i khenkheh velvelte tun hun khat lai-ah antang ip khat lei zo lo hun om mah, tun ip 100 lei ni ci leng inn lamah kilei zo lua inteh. Ka kiphatsakna hi kei, 2024 kumin Kawlai pawlpi antang ip 300 bang Topan hawmsak zo khin ta hi. A cing lo veuveu mah, Topa nang masa aw i cih ngam leh ei ate khatvei nihvei bel hong kikai awk pian mah zong maizum mah hang, ahi hang Topan hong en in nang maizum suak lo ding hi teh hong ci tenten Topa hi mawk hi. I cih tak kei a ginat kei leh bel kikai awk toto, kikai awk toto, kikai awk toto, a tawp nangawnah thu kigen la kigen khempeuh nangawn kisiat kaih ding ding mun ah i lungsim awk gawp thei hi. Tua dong i tunteh vokkuang gei tawh kinai hi ta hi. Khatna ah Ziatna bang pan tung, a cin loh teng tung. Nihna, a tam teng tung leuleu hi. Kha khat a 400, 500, 100, 200 khiat lengleng zawh pen tul bang hong om mawk in, tua pen tua takah i pa huh leng, i nu huh leng, i sanggamte huh leng, i khuaituite huh leng, i lawmgual huh leng, tua takah tua cih leng zekzek in a Pasian a ding omsak nawn lo kha ahih manin ah Topa in, aw, ken hih dingah kong piak hi kei ve aw. Kei hong masak ve un, kei hong masak ve un, hong ci Topa hi mawk hi. A tamte zong ziatna omsak lo ding. A tamte zong citak ding. Dena Pa Pau in ci, Topa ka khan sungin khatvei beek maw teng zangah hong khiasak in cin thu ngen leh Topa in tu kumin Kawlgam sum teng 5000 ka inn ka leina zahval ah hong metsak ahih manin ah tua pen Topa in sawm a khat khiat ding hong deihsakna hi cin ka tel hi cing ngeungeu a teci pangin tuate a inn ding zong Topa in a leizak zo hi pah mawk hi. Ama inn ding lungdam ko hi lo in Topa ding ka khiat ding mahmah Topa in hong pia hi a cih ngeu kammal pen thupi sai veng aw. Ziatna khawng lut ding e, teng 5000 ngah valin ngah lehang. Tua teng 500 khawng khiat mawk ding pen ka laisai i sum neih lam mi in hong thei leh bang a ci tam ci. Mi hong thei tawh na lungkham leh denteh si lecin zong mi in hong thei veve dih ve. I man ding hi lo hi tua. Tua mi hong thei tawh kisai nam peuhmah kei. Pasian mah i man ding thupi lo hi. Tua hong theite in a khantawn a hong thei, a hoih a hong thei zong minte, a hoih lo a hong thei zong minte, hong theite in nang cikmah ta in na nuntakna hong van zo ding kuamah om kei. Tua hu hong kawm venven pan hong theih tawh nungta zaw inla, mi hong muh nading tawh nungta lo ding, mi hong theih tawh nungta lo ding. Topa hong theih tawh kiptaka ding ding. A tam khawng ciang ken zong tua a tamna ken zong hih lamah bel tam khol kei, man mahmah. A yang inn lamah Pasian hehpihna tawh inn lamah teng 100 bang, teng 200 khiat lengleng lai-a, a teng 100 bang khiat ding om teh. Hih mawk pen i khualamte khawng khat huh lehang, biakinn khat bang lamsak leng teng 50 bang bei leh sial hong kigawh dih ahi teh. Huhna paisak nopna lungsim hong suak mawk ahi ve. Ka lai sai. Sawm a khat peuhmah tawh mi huh nading hi kei ei, Pasian biakinn a paipih dih ei. Kuamah huh thei lo ding sawm a khat tawh. Topa biakinn paipih. A tam le tam, a tawm le tawm, Pasian a hi ei. I khenkheh lian takte Topa ompihna kilang hi. Topa ompihna kilang hi. Ute naute, tuni-in ah a kisap leh kisiansuah om inteh. A kisap leh i kawnggak kisam om inteh. A kisap leh i khedap bulh kisam om inteh. Mosi na khedap suah, bang hang nin lua. Peter na khedap bulh, bang hang hat kei ni teh. Topa na kisam a sakte hong suahkhiasak hen la, hih kum sungin ah kisam a sakte Topa in hong bulhsak ta hen. Guai aw, pawlpi mite pen Pasian it dan pen thupi hong sa hi. Tua teng kong genteh, pawlpi mite gina lo hi ci hi lo hi. Mailamah hih kum sung pen Topa lamah i pan cinten kum hi ding a, khial vet lo a ci taktaka i om leng ei lamah Topa hong pang cinten ding a, Pasian vangliatna nang mu lo ding cih pen Topa in hong hilh luai cianga tua a thupha muak nadinga a kithawi nadinga hong gen ka hi zaw hi. Halleluiah! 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 Topa dia kithawi ding. Tun gentehna in ah, guai. Tun gentehna bangin ah, hiah. Tui dawn kawm pak ning in ah. Hih om ahi ve. Hih a sungah bel tui siang hi in ah. Hih khawngah a bang tuamtuam bang leh limtak kizang thei lo dih ve. Kizang thei lo dih. Naupang khat en sak le cing hot hom heh mai dih ve. Tukum pen Kha Siangtho vangliatna i tungtung lo dih ahih teh, ei mahmah zong kisap le kisiansuah ding hi hang. Na kawng khawng kolpian ahih manin na tai khawng na hatphat kei leh tukum a gak sitsit in kithawi ta in. Na puansilh khawng mipi mai-ah din ngampi lo dih ahih leh a hoih hong silh in. Khavei ni-in Mangpi in ah hih lai ka puah lai ua, but hong bulh lo mawk, phanat khat hong pai. Mang, hihte tawh pai ken dente na si ni teh ci le, pa, hawak e. Tua ni bel ama mang. A zing ciang but bu lo. Na sin zato tung lecin nang bek pai lo ding, ken kong paipih kul dete. Tua pen keng mang o maw Mang ka ci le, ut pha lo piang mang in. A hiang lum pah ei ci lian mawk. A lum pah ei ve. Tua hi kei le a vot citak a vot a pha na tawh va sem mawk, bang ci mawk ding. Innkuan khat sungah khat ci na leng i vek a kibuai kei. Pawlpi khat sungah zong maw tua bangmah. Thupha khawng ngah diamdiam leng i vek a lungdam hi ve leh. Tun ei kiang bangah mundangah na pai cin mawtaw ap ci khawm se lo di e. Inn khawng hong dapdap ci khawng om lo di e. Ei a bang hang ei ap dapdap hiam ci leh i lungdam diak e. Thu kingetsak hi ciangah mawtaw nei om le zong i ap takte i theih ding pa. Kei a bek hi loin kei a kem in pawlpi bupa hi ci khat hi ciamteh pat hi hang. A kisap le i zat khop ding. A kisap le i zat khop ding a kia pai ve. Nidang a Kamel muala papi khat, nupi khat a lutung khut ngan. Topa na sawl loin a mawtaw khat hong pia in cia ci le. Thunget zong man na lo. Kuama tuang sa lo di, kuama tuang sa lo di ci dan. Tuni dong tua in mawtaw nei nai lo hi. Bang ap, mawtaw nei om cia, hi lai ap. Topa nong pia i lungdam lua, hi mawk ai cia. Kilungdampih tangtang hi mawk ai. Inn khawng hong pia, lungdam lua, ka laisai, kong honna khawng nei ziahziah. Bang hang, i lungdam lua hi ven. I lungdam lua hi ven. Khatvei ni khawngah news te na ngai uh hia, a inn sungah a sisa luang li om. A ci vele, yedeka Salt Lake City ah. A inn sungah misi luang li bang om hi ven. Topa nong ompih kei le inn sung khawngah zong luang le ban a kikham thei ven. Ap tak ngel lo ding maw tua. Sun an nek ding khat nangawn su thungen a dindel liang a thungen hi viang. I innpi lopi ap tak mah lo ding maw leh. Tate khawng nei, tanu nei, tapa nei, naumin khawng bang hang a phuak tangtang lungdam ko. Topa nong makaihsak hen a ci ve leh. Tu kum a kisamte kisiansuah kum. A kisam lote lakheh kum. A kisam bam le i kawnggak kum. A kisam le i puansilh kum. A kisam le i lukhu khuk kum. Pasian thuciamna singkuang a masak tawntung kum hi ta hen. Tua thuciamna singkuang nungah i pawlpi bupa kei a kipana lungdam taka i zuih liahliah kum hi hen la. Jeriko kulhpi kimah ei pen a pai ding hi hang. Kulhpi cimsak ding Topa hi takte, a cimsak ding Topa in a cimsak masiah lungdam taka zui ngiat ding hi hang. Topa hoihna khut mah mu ngiat ding hi hang. Khut beng in awng ziahziah, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah tukum pen Topa mai-ah kisiansuah ni, a kisap leh, kisap leh kawnggak ni. Bang hang? Zing ciang Topa na lamdang sem ding ta hi. Topa in i mimal tungah na lamdang sem ta ding hi. Innkuan na lamdang sem ta ding hi. I nasepna na lamdang sem ta ding hi. Topa in i pawlpi sung na lamdang sem ta ding hi. Guai. Pasian nasep khawng pen lawmte khat bangin kum 15 bang Pasian nasem in khatvei ka kio leh, he, lawm, si nuam ing ci zen ahi. Si nuam ing. Haksa sa lua mahmah ing, haksa sa lua mahmah ing. A bang ahi haksa na sak ngaungau ka cih leh kikhopkhop mahmah, haksa ka si maw. Nuang ngeungau ta liau. A koici huh liang peuhmah ding om ding, tua hi peuhmah ka lungkham huai sia le ci. Tua le a nihna haksa na sak bang hi leuleu ei a cin. Haksa ka sak mawk ka lai sai. Inn thunget a vak khawng zong haksa ka sa lua peuhmah ci maw. Nu e. Pasian min phat khawng zong haksa ka sa kei ci maw. A Lai Siangtho sim, devotion bawl khawng zong haksa ka sa ngutngut ci maw. Guai. Lai Siangtho sim khawng maw, Kha Siangtho letsong lakah kihel lo, talent zong hi lo, nuntakpih ngiat ding hi ei. Thungetna khawng zong Kha Siangtho letsong hi kei ei, talent zong hi kei ei, nuntakpih ngiat ding hi ei. Biakinn pai khawng zong maw Kha Siangtho letsong hi lo, talent ding zong hi lo. Biakinn pai khawng zong maw nuntakna hi ngiat ei. Nasemte zingsang lo na kuan pen Kha Siangtho letsong a sang hi lo na hi ve. Sushi sem pawl bang zingsang nai 5 khawng a na kuan calcal pen talent hi lo hi ei. Kha Siangtho letsong zong hi lo hi ei. Company sem pawl zong nai 4 nai 5 khawng na kuan calcal pen Kha Siangtho letsong hi lo, talent zong hi lo, nuntakna hi ei. Tua bang man Topa innpi khawng pai a, Topa maipha zong lenlen cih khawng pen i talent hi kei, Kha Siangtho letsong zong hi kei, i nuntakna ding hi. Khut beng dih ni tua, thupi ei. Pasian hehpihna tawh kum 33 Pasian na semin nuamsa mahmah, zanal khawng hi ve aw, ka kipat cih a tuat mai kai ve. Khamtung ah kum 9 pastor sem. Kawlpi ah kum 23 tun sem. Hih lai-ah tun zing ciang hih Louisville ka tun uh kum 11 a cin ni, zing ciang 13 ni lian ei January kha. Tua ciang gen phot dih ning. Tua mah ban gen leng ciang mui khan uh teh. Zing ciang January 13 ni a Louisville ka tun uh, 2014 January 13 a Louisville tung lian. Zing ciang kum 11 a cin ni lian hi. Oh. Ka laisai. Vuk zong om seuhseuh tua kum a maw. Koi. Tuni kithuah kum 11 hi inah. Nuamsa lua mahmah hi mai. Nuamsa lua. Sia Pum Thang in nuam ka sa lua tel a cih dan in kei nuamsa lua tel veng aw. Pawlpi mite mun dang hong ka va zin teh, ei kiangah pawlpi upate i Pasian it dan, khangnote Pasian it dan, numeite, missionte, worshipte, Sunday school-te, pawlpi upin Topa it dan pen mun dang khawng tawh ka va tehkak kawikawi teh, hih taka pen bel Mizote pau leh angelte phuah hi mai ve aw. Mizote in angel cih pen angelte ci se ciam aw. Van mi siangthote cih nai angelte phuah. Topan tu kum 2025 kum pen a lamdangin Topan nang sem ding. Halleluiah. Halleluiah. Nang sem ding. Na khan sungah na ngaihsut ngei loh Pasian vangliatna ngah ngiat ding hi ci. Khut beng dih ni ei. Na neihsa na lamsate zong Topan a zahtapin hong kibehlapsak ngiat hen o. Halleluiah. Kha thu khawng a zong, kha thu khawng a zong a beisa kum lai khawnga a meidawi piana kha thu khawng a hangsan lo nam vua leh tu kum pen a so a i so kum hi ding. Topa kha sungah a so a i so kum hi ngiat ding. Halleluiah. Pasian biakinn tun khawng pen a tun a tung ding, Topa lam a i nak le a pan a pang ding. Topa lam a i nak nak le ei pen bel kei hi lai kei Topa a ci den kei ding. Suangzanga Pa Do pen, pawlpi upa pipa Pa Do pen Cialpi bawla 2000 lai khawng va pai lehang thumang lua kisa a, i gei-ah bang hong dingin khut bang spring bang liang hi va. Sia bang kisam hiam cia hi ci ngeungeu zian. Ken ka ciam uh hi a, a tanu ah Tulsa Sia Pau Tawng zi hi na, a tunu lian tununga valedictorian a ngah lian hi na Tulsa zong. Na pu, na pu Pasian it dan pen i gei, Cialpi bawl ding bang va pai le i gei dingin sia bang kisam ciang ci ngeungeu liang. Tua zah dongah Topa dinga kithawite khawng, a tute khawng valedictorian khawng tawh minthang veva mawk hi vaw. Guai. Tu kum pen Pasian a ding nak leh a piak kipia ding. Halleluiah. A piak a kipia ding. Zingsang a Sunday school naupangte ka vet leh naupangten nana kumpi mel pian heuhau pian pah lel ve uh ka vet leh maw. A omdan khawng uh hong en in ah, man bang ka zaih dingte na kigual vo cih kul kei vo. Ahi bang lian a om pah tiptip lel ve uh aw. Kum kipat dan limlim zong mansa kai ve tua pen maw. Tua ci ve vua cih kul lo. Ahi bang ding a na om pah tiptip bang hawk in a laisai. Na sia ei. Man zaih ding takte hoih takin na kigual vo cih kul lo. Zaih ziauziau thiang om pah maw. Pasian in ah tu kum pen na lamdang, zing ciangin Topa in note tungah na lamdangte, halleluiah, na lamdang khat hi lo te, na lamdangte sem ding ahih manin no le no kisiansuah un. A kisamte siangsak ni, a kisamte behlap ni. Topa in mimal kim tungah a hoihna thupha hong tungsak ta hen.